thobela Afrika borwa wa eme mo ke koko mosima ke tseba ka la prophet mosima ke nna le thosane la Soloma 7 start ke leboga khutlo tše nne tša lefase bathegi le barati ba koko mosima ga mmogo le bathegi ba kobela ya ka Dr. Soloma ke a leboga lefase ka bophara e fela ba profeta ba dinoka le dithaba le mangaka re re a re thušane lo ba šele le re wetše lo ba le legolo le le tiantlopha boroko lefaseng bolwetši šebo ba re bolwetši ke corona batho ga re thušane re lwaneleng bolwetši bo re tla re kgone go fenya re thušaneng gape le baoki ba ba leng ka kwa dipetleleng ge le rena mangaka re leng ka ntle gape batho ka moka ba bonang ba tsebang tshedimošo go ne moagišana gago o mmona a lwala o se kwa ba le lehufa la gore o ne lesedi o tseba kae o kgomane thušo kae a re thušaneng ke a leboga ba Afrika borwa maatla khutlo tše nne tša lefase e sa le nna gape prophet mosima koko mosima o le mo tsebang ka prophet mosima ke a leboga a re swaraneng re thekganeng go thata mo lefaseng e fela go nyaka o tia tumelong bana be shwarra pele go ba lefase le eme ka maoto a re thušaneng re faneng lesedi gobane go efa motho o mongwe lesedi o te kgopelela bophelo go modimo ka ge šetše lefase le nepolelo tše ntšhi ba ngaka a e rapele o se ke ra nyatšana lefaseng ka baka la gore ba bangwe ba ile ba neng tumelo tša go fapafapana bona ba ipona bopetere go feta rena mangaka e fela mo lefaseng re a thuša re thuša motho mang kapa mang a re kgethe gore motho ke seemo o seemo sefe ke a leboga